rebete, no se move, va che lenti, Dio. Vanti col Cristo, che a procesion se ingruma. Sta calma. Ma xe lenti, cacchio. Zio Billy. Posso ascoltare un po' di musica? Son drento a mesarme. Ma che musica smarsa xea? Xe quei che sona anca in cesa? Cosa? Xe smarsa sta canson. Fora! Fora dai maroni! Via! Beh, trovate un'altra boara come te, alora. Via! Gigi Dag, smarso e boaro. No, no me lo doveva tocare, Gigi Dag.